皆さん、英語のソータです。Hi, it's Nate. Hey Nate, you know what? I watched the movie, The Greatest Showman. Oh, I saw on social media you're posting about that. How was it? Oh, that was pretty good. It was a fast-paced movie. すごいテンポ感があって、ポンポンポンって話が進んで、迫力満点なので、劇場で見た方がいいかなと思いますね。So, sorry to change the topic, but No problem. Did you decide where you're gonna go? Oh, about my trip? Yeah, you're posting about it so much on social media. I'm interested. Actually, I haven't decided yet. That's a problem. はい、この度 YouTube でもシェアさせていただいたんですけれども、僕は初めての海外に行かせていただくことになったんですけれども、初めての旅行どこに行くかっていうのを皆さんにアンケート取って SNS でいろいろいただいたんですけど、まだ決めてないんです。もう本当に決めて、もう明日行こうみたいにしようと思ってて、チケット取れるのかな？ Do you think I can get an airplane ticket? Yeah, you're crazy. I've never heard anyone do that before. ね、本当に僕いつもこんなんですけど、まだ決められてなくて、ここもいい、あそこもいい、ここもいいって、もうニューヨークとかね、もうしようとしてもいいかなと思うんですけど、Where should I go? どこ行ったらいいんだろう。Yeah, go to New York. ニューヨークはいいかな？ Yeah, I haven't been to New York, so you can tell me about it. I'll let you know when I'm decided. また決まったら皆さんにもお知らせします。そして今週の YouTube 動画はですね、僕初めての海外に行くということで、海外旅行に必要なマストアイテム、買い物旅に出かけました。その様子を皆さんにお届けしたいなと思っています。YouTube アプリから英語のソータで調べてみてください。Alright, are you ready, Nate? Yes, I am. ソータと Nate の台本なし英会話レッスン Episode 72. Okay, let's get started. What is the topic for episode 72, Nate? It is immigration. はい、今回は少しシリアスなお題なんですけれども、移民を取り上げたいなと思っています。映画やいろんなシチュエーションで移民という言葉を聞くことがあると思うんですけれども、今回はネイトに分かりやすく移民を解説してもらいたいなと思っています。僕も移民について詳しく知っているわけではないので、皆さんの視点で日本人目線でいろいろネイトに質問していけたらなと思っています。Well, it is easier for American people to talk about immigration because America is the land of immigrants. So, yeah, I think I can answer your questions. はい。なので移民はね、こうアメリカ人にとってすごく身近にある、問題だったり、あるいはそういう人ということなので、説明をしてもらいましょう。So my first question is, what is immigrants? What? So, or immigration. 移民、あるいは移民の人たちってね、こう聞くと思うんですけど、そもそもそれは何なんですか？ Can you explain that? Yeah, so immigration is basically when you move or you permanently, so for like basically forever, when you move to a different country and you live in that different country. So for American people, immigration means when people come from like Europe, Mexico, Asia, Africa, and then they come to live in America forever, basically. They might go back to their home country, but just for a trip or something. So they are now an immigrant in America if they live there after moving there. So permanently, that's the key word. Yeah. So it has a feeling like you're going to live there probably forever. Yeah. なるほど。なので、いろんな地域、アジアとか、You said Europe? Europe and South America, Africa, basically any different country in the world. どこからでもいいんでしょうね。こういろんな地域からそのアメリカの土地に行ってそこで住んでる人たちっていうのが移民っていう形で呼ばれるみたいなんですけれども、So we sometimes hear like a immigrant issue. So sometimes it sounds like a problem. So do you have any problems with that? こうたまにissue, can you spell it? So that's ISSUE, issue. はい。なので、gun issue とか、immigrant issue とかって聞くんですけど、なんとか問題、社会的問題の時に使うのが issue ですね。で、よくくっついて、出てくる単語が controversial issue. Right. It is a very controversial issue, for sure. はい。Can you spell it controversial? Okay, yes. That's CONTREVER
It's a long うん、 word. 大変そうですね。このControversial. controversial っていうのはこういろんな人がいろんな意見を持ってるこう物議を醸すっていうような意味なんですけれども、これとイシューがくっついて出てくることが僕的に多いなって感じるので、これもぜひ覚えておいてください。なので移民問題もこのコントロバーシャルイシューの一つとして取り上げられると思うんですけれども、問題ってよく言われると思うんですけど、何が問題なの？ What is the problem with that? It's the problem with people coming from Mexico, basically coming from Mexico, and I guess illegally. So they try to come over the border, like somehow, so they can sneak into America, and then they are just living in America, but they don't have like a visa or the green card or anything. So they have problems because they can't get a real job, right? And also American people think, well, some people think this is the controversial part, that they're kind of creating some problems in America. For example, crime, or they're taking the job from regular American people. So that's the kind of big issue that's going on. Illegal immigration, and they're taking jobs or creating some crime or something. But in that case, people who come into the country illegally, they cannot get a job. Then what is the problem for American people? Yeah, I think it's that maybe they're taking, for example, like a construction job or something where you don't need an ID or you don't need papers for that. So they would be taking that job, like a construction or farming type of job.For those, low income people. Yeah. なるほどね。なので、なぜこれが問題と呼ばれるのかというと、まず一つが、メキシコからの不法、侵入、不法移民というものがよく取り上げられるみたいなんですけれども、何の許可もなく勝手にね、壁を越えて入ってきてしまっているっていうことと、あとはそれによっていろんな問題が起こされている場合もある。It's not, it doesn't happen all the time, but sometimes Mexican people commit a crime. Sometimes, not always, right? Yeah, so that's the controversial part, is some people think they're always committing crimes, right? And some people say, no, it's just the same amount of crime as a normal American person, right? So that's the part that's difficult. Yeah, white people, do commit crime as well. So exactly. そうそう。なので、ね、こういうお題ってね、いろんな方が聞かれてるので、センシティブに扱わないといけないなと思うんですけれども、メキシコの方が、そういう問題を起こしている、例えば犯罪をしてしまうとかっていうのがあるっていうのが一般的に言われてるっていうお話なので、ネイトがそう思っているっていうわけではなく、そういうふうにやっぱ決めつけてしまってる人もいるっていう意味で、移民が一つの問題として取り上げられるのと、あともう一つが、白人の方、アメリカ人が仕事がねなくなってしまうと、彼らが不法に入ってきて、でID とかなしでパッと働けるようなね、言ったら建設業とかって出てましたかね。そういう仕事とか低所得の方がアメリカではそういう仕事に就くことが多いらしいんですけど、そういう誰でもできる、誰もがしやすい仕事っていうものがそういうメキシコの方に取られてしまうっていう意味で、アメリカ人の方がなんで取られちゃうんだっていうことで怒ってるっていうのも一つの問題みたいですね。That's so sensitive. どう言葉を言ったらいいのか、ね、いろんな方が聞かれてるから難しいんだけど、sensitive topic だね。Right, and so that's why, of course, Trump wants to build the wall, right? So he wants to block people from coming over Mexico illegally. He often said that. Yeah, and basically it's about 50-50 in America for this issue. It's 50% say that's too crazy, that's too much, and 50% say we need to protect America from illegal immigration. So it's a split between American people. So like 50-50 Very almost. controversial だね。なのでトランプ大統領もね、よく演説とかで壁を築くとかね、ニュースでもよく聞かれてたと思うんですけど、不法侵入をさせないと、やっぱりそういう犯罪をね、起こさせないとか、アメリカ人の仕事を取らせないっていう、そういう主張もねしてたと思うんですけど、そこもイミグラントイシューと関係してるのかなと思うんですけど、but did America actually build the wall?
Not yet. No, What happened no to way. that? どうなったの結局あれは。That's a good question. I think it's just way too expensive. I don't think there's any way they can pay for that because America is so big. Can you imagine a wall for like that long? That's like the Great Wall of China or something. That's huge. It's impossible. He I think. told a lie then? In my opinion, yes. But this is another controversial issue that, well, I don't know if it's controversial that Trump is a liar, but who knows? まあトランプがこうね My 嘘つ opinion. My opinion. そうそ there. うトランプがね嘘つきっていうのはよくねこういろんな人が言ったりするこれもコントロバーシャルのイシューであったりすることもあるっていうちょっとねジョーク的な今コメントも入りましたが、実際にまだ壁は作られてはいないということだったんですけど、でもさ僕が個人的に思うのはトランプ大統領がそうやってみんなの前でそういう演説をしてそれをサポートする人がいるっていうことはやっぱりアメリカ人の多くも不法のそういう移民とかに対してメキシコの人たちに対してそういう悪いイメージがあるっていうことなのかを聞きたいなと思ったんですけど Did you understand my Japanese? Nope. そうだよね理解してないよね 20%. So President Trump said like that like making the speech before he became the president and then like everyone was supporting that's why he is the president right now so that means a lot of people also think Mexican people are really bad or they are not supporting those immigrants. That's the scary part, right? That's really scary that people actually believe that they support him. But it's a little more difficult because it's like maybe they support Trump for another reason, but some people do support him for that reason for sure. But some people just support Trump because he's a Republican and they just choose that side. But they probably don't hate Mexican people or they could, but it's I think it's some people. Not a big group of people, but maybe I don't know, 10% or 20. I don't know what percent of Trump supporters feel that way. But definitely illegal immigrants, Trump supporters really don't like, I think. But as for just legal immigrants, I think they don't really hate them, Mexican people in general. In general. But there's this kind of bad image of some, especially illegal immigrants, that cause some problems like crime. But of course, that's a controversial issue. So. なるほどね。なのでこうトランプ大統領が大統領になったっていうのはそのメキシコの方がこう不法侵入としてね入ってこないように壁を作るということだけでサポートされたわけではなくこう共和党であったりっていうことからなってる部分もあるので。それがもう全ての要因ではないということではあるんですけどつまりこうアメリカ人全員が不法移民であったりメキシコの人に対してこう悪いイメージを持ってるっていうわけではないっていうことなんですけれども、一般的にこう世の中にはいろんな、ね、方がいらっしゃると思うので、悪いイメージを持ってる人もいるしそうでない人もいる。で実際にこうメキシコの人がそうやってこう犯罪を犯してしまっていることも事実の一部っていうことなので、すごい難しい問題ですね。それトピック難しいんだけどこの言葉が難しい。Yeah, it's like so complicated and so difficult to discuss because of course we don't want illegal immigrants, right? We have to say we don't want illegal immigrants, but if they're already in America and they're not bad people, a lot of people think it's okay if they're, contributing to society, if they're doing a good job, if they're nice people. I really don't think it's a problem, but it is true. We can't have unlimited amount of people coming into America because it would just be too crazy. So there has to be some limit to that. Yeah, that's a difficult part. Yeah, それがすごい難しい問題なのね。もちろんこう全員が全員メキシコ人だからって悪いっていうわけでもないからそれもアメリカ人は分かってるだろうし、でもだからといって不法侵入がいいわけでもなくで犯罪も起きてるケースもあってってそこを受け入れていくのもすごい難しいのとあとは今言ってたのはこう数にも限りがあるのでもうバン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 、ね、いつでもおいでっていう感じではないっていうことなので、そこがねそういう意味ですごい難しいトピックではあるんだと思うんだけど So mainly only from like Mexico
Yeah, because there's such a big border with Mexico that there's so many places for them to kind of sneak in to get into the country. Basically, I think there's a big river that kind of separates Mexico and America, and they try to go on a boat over that river, and then they try to go through kind of like a desert forest area. Yeah. そんな原始的なやり方で来るの Yeah, or even possibly swimming or something. You know, they do anything they can do to get into America, and there's still, I guess, every day there are illegal immigrants coming into America. Why? Why, do they try to do that? なんでそんなメキシコから逃げようとするの I guess Mexico has just too much poverty, just too many poor people. They don't have enough money, and they want a better life in America. So they know America, you can expect at least you can get an okay job. You can work at a fast food place. I'm sure that's more money than they can get if they worked in Mexico, or they don't have a job in Mexico maybe. So it's just more chance, more opportunity if they come to America. なんか、ちょっと日本人の僕にとっては想像がすごいしづらいんですけど、川とかをね渡ってバッて来たりとかもするっていうことで、なぜかっていうとやっぱメキシコの poverty って言ってましたね。こう貧困がやっぱ激しいっていうのと、仕事が見つからなかったりするっていうことで、アメリカに行けばファストフード店などで働いてっていう風にね、できる可能性を求めてくるっていうことなんですけど、そんなんででも働けるの？ But a lot of immigrants in America, so everyone is really suspicious. And in that case, do companies hire those Mexican look people? Yeah, I think if they have the correct paperwork, then yeah, they can easily get a job. They shouldn't, if they're Mexican or not, it shouldn't matter. But if they're illegal immigrants, yeah, it's very difficult to get a job. I think they have to find some kind of under the table type of job where they get paid in cash. There's no kind of paperwork where they can get found by the government. Makes sense. So they hide a truth they're Mexican in that case. Yes. And in this case, well, at least they would pretend like they have paperwork or whatever. But yeah, there's a lot of cases where they might be driving and they get pulled over by the police. The police say, "Do you have a license?" "No license." And then they figure out that they're illegal, and then they get sent back to That's so Mexico. risky. Right? It's really scary, isn't it? すごいね。そこまでしてでもアメリカに行きたいっていうことはよっぽどやっぱメキシコが貧困で困ってるね層もいらっしゃるっていうことだと思うんですけれども、なのでそこまでしてアメリカに来て大丈夫なのと、例えばメキシコ人の見た目で怪しまれることとかないのかなっていう話を今してたんですけど、under the table って言ってましたね。なんていうのかな、現金払いのpay in cash、給料渡しなので銀行振り込みじゃないような仕事っていうところに、メキシコ人は来て仕事を求めるっていうことなんですけど、やっぱり車運転しててやっぱり免許あるとか聞かれて、そこで見つかっちゃったりすることも現実っていうことなんですけど、面白いけどinteresting topic for this episode, but as I said, it's a little risky. 聞いてて怖い。And one example is in my hometown, there's a kind of home, like a kind of DIY store or a home goods store or something. And in front of the store, a lot of Mexican immigrants, I don't know, maybe illegal, maybe legal, they wait in front of the shop and they hope to get picked up as a under the table cash job in construction or gardening or something like that. So you can just drive by that shop and you can see lots of people waiting to get picked up to work on a construction or gardening job. And I think those people don't have the correct paperwork, so they can't get a regular job. So mainly illegal. I would think so, but I'm not sure. なるほどね。You said near your house? It's like kind of in front of a department store. Not department store, but it's like a home. Like they sell like wood and In any materials states, and stuff. Yeah, in my hometown.
in your hometown. Yeah, なるほどね。なのでネイトのこう地域で見たのがホームセンターコーナーみたいな感じでしょうね。Yes, yes. ああいうお店の前でこうメキシコの人たちがこう待っててで get picked up って言ってましたね。ピックアップは拾うっていう意味ですけど、こう人をね車で迎えに行くとかっていう意味もあるので、そういう現金払いの仕事を求めてそこでこう待ってると。で、主にそういう人たちはイリーガルな人が多くて、そういうところで仕事も探してるということなんですけど、How can they become a citizen? どうやったら市民になれるの？そういう場合は。一生 forever they have to hide the truth. Yeah, well, so if they are illegal immigrants, it's going to be really difficult for them to become legal. I think what they would have to do is either get married to an American person who was born in America, which is probably the easiest way. And still it's difficult because if they came to America secretly, so illegally, it's really hard to like do the marriage papers in America. So I think it's very, very difficult for them to become like the legal citizen in America. The other ways, I think there's a few other ways, but one is like, for example, if they've been living in America for a long time and they have like a family, so like let's say their kids were born in America, then those kids are American, right? So they're kind of attached to this family who, at least the kids, are actually American. So I think they can try to talk to the government and say, well, I need to stay in America because my kids are here now and my kids are legal Americans. So there's a few different ways they can, stay in America. But I think it's really difficult for them to. But at the time they have to, say, or they have to come out, I am from Mexico illegally. Yeah, and so if they came to America like really like secretly, there's no information about them, I think it's really tough to become a citizen. 難しい世界でよくね、解説も難しいんですけれども、まずはそういう移民の人がアメリカ人になる方法としては、アメリカで生まれた人と結婚する、つまりアメリカ人と結婚するっていうことと、あとは、it's like a waiting list, right? The second one. Yes. こう簡単になれなくて、こうウェイティングリスト、承認待ちみたいな、そういう風なケースもすごいあって、その一つはおそらく今言ってたような、自分は違法の移民として来て、で子供が生まれました。で子供はもうアメリカ人じゃないですか。ずっとアメリカで生まれた子供なので。でその子供のために違法に不法に入ってきたんですけど、こうアメリカ人になりたいですっていうようなことを政府に申請するらしいんですけど、こういうような難しいケースの場合はウェイティングリスト、承認待ちということですぐに入ってなるようなケースじゃなく、そういうウェイティングリストのケースもいっぱいあるということらしいですね。Yeah, and words that come up for this topic are alien. So we call them illegal immigrants. We call them aliens. So either illegal alien or just alien, or undocumented immigrant. Undocumented means they don't have the correct documents. So those words come up in the news or on TV or something. なのでニュースのタイトルなのでよく見るのが Aliens。僕もAliens とか見たことありますね。不法侵入の人たちを例えばfor example, 20 aliens were arrested. Yes, Something yes. like That's that. kind of a casual way to say it. そう、20人の、不法侵入の人、つまりエイリアンが、すごい言い方だね、嫌な言い方だけど、逮捕されましたとかっていう新聞の見出しとかで出たりとか、あとは undocumented ですね。ドキュメントは書類で、ドキュメンティッドでこうちゃんと書類に書かれている、つまり un がついているので undocumented で書類にちゃんと載っていない人っていうような表し方でも言ったりすると。Oh my gosh, it's a difficult topic to discuss, isn't it? It's so difficult in America. We have so many immigrants and so many people who want to come illegally and legally. So it's really complicated. But not only from Mexico.
for example, Japanese American or Korean American, Chinese American, they're also immigrants. I think they come over in waves. So right now it's like South America and Mexico, but in the past, so maybe 50 years ago, even 100 years ago, even longer, even way longer ago, it was like Chinese immigrants were really coming over from China. So in that case, at that time, I think it was more open. So they could come over freely rather than have to hide and stuff. So in most cases, they're not illegal immigrants. Yeah, if they Asian came over... Yeah, if they came over in the past. Yeah, definitely. 面白いね。なんかこう、移民って聞いたら僕も確かにメキシコとかのイメージが今は強いんですけど、例えば中国系アメリカ人とかあるいは韓国系アメリカ人とかね、容姿がアジア系だけれどもアメリカ人っていう方もいらっしゃるじゃないですか。ああいう方々も言ったら移民なわけじゃないですか。でも今面白いなと思ったのが、昔はもう誰でも来ていいっていう時代があって、そこからねずっと住んでる人たちっていうのはイリーガルじゃないらしいんですけど、最近はメキシコからのその侵入が多いっていうことで、メキシコはね目立って不法侵入の不法侵入っていうのかな、違法移民の方々はメキシコのイメージが強いみたいですけど、こう移民っていうのは全ての人が不法に入ってきてるわけでもなく、メキシコからでもなく、いろんな地域からもあるっていうことも、頭に入れておくといいのかなって思うのと、映画とかでもさよく見るじゃん。So we often watch those scenes where somebody's talking about immigrants or some people are from other countries. So it's gonna be easy to understand if we have some knowledge about immigrants to some extent. Yeah, and so there's so many great stories. Like for example, if there's like a bad situation in one country, like right now there's kind of a bad situation in Mexico, right? But in the past there was like kind of bad situation in Vietnam, or it could be China, could be Japan, wherever. So those people had an experience to somehow get to America, for example, from Asia on a big boat. They go on like the bottom of the boat and it takes days and days to get there. So they have like these crazy, very scary stories of coming to America. So yeah, throughout the years, it's been different ways to, different countries and also different reasons to come to America. So there's so many interesting stories that we read when we're kids about immigrants. そう、移民って聞いた時にね、いろんな国からあるいはいろんな理由とかがね歴史的にあるっていうのが今あったと思うんですけど、映画でもねこうベトナムからボートに乗って旅をしてアメリカに着くっていうストーリーもあれば、僕が見てたアグリー・ベッティっていうねドラマとかだったら、家族か誰かがこうメキシコからの違法移民か何かですごいこうドキドキしながら暮らすみたいなシーンも一部にあったりとか、あとは僕見てたプリズンブレイクね、また今見直してるんだけどとあるシーンでね、So there is a scene where like Michael, who is the main character, wants some help, and then for some reason, and then he supported one Mexican girl. Okay. So they're actually not real couples, but they're married. So for her, he helped, like she can become a citizen, and in return she can help him. That's a kind of story. It's not a main part. Did that make sense? Yes, I would say only in the movies that should happen. Don't try that yourself. Because America's very strict. They'll figure out that そういう you 意味 did it. で、言ったのではないんですけど、プリズンブレイクのシーンでこう脱獄の手助けをしてもらうために外からの助けが必要っていうことで、メキシコの女の人とその主人公が偽装結婚して脱獄のそのお兄ちゃんを助け出すためにねこう監獄にわざと入るんですけど、その入る前にメキシコの人と偽装結婚しておくみたいなシーンがあるんですよ。そういうのもこういう文化背景がないとなんでそれをするのかなとか、移民って何とかって意味がわからないと思うんですけど、結婚するとアメリカ人になれるっていうことで助けてほしいから、その人にもお礼をしないといけないっていうことで一時期だけ結婚しておいて、その女性にとってはアメリカ人になれるし、
でそれのお礼として外からの助けをしてくれみたいなシーンがあるんですよね。なので、これは本当にあくまで一部には過ぎないですが、こういうシーン、こういう文化背景も知っておくと映画のね、理解にも役立つんじゃないかなと思います。So Michael, he's the guy that looks like me, right? もういいからさ、stop it. But you know what? Yeah. So after I heard that, every time I'm watching the movie, sometimes I remember you. It's like Michael is like he looks exactly like me for sure. わかんねえ。僕ね、 Same 昔のね、そう頭のとこにそっくりだけど、昔プリズンブレイクの主人公のマイケル、むちゃくちゃイケメンな人なんですけど、その人がネイトに似てるって言われるみたいなこと言って、似てへんよって言ってたんですけど、最近プリズンブレイク見直してたらたまに見えるんです、ネイトに。That's because he looks like me. It's true. 違うねん全然ちゃうねんけどいるじゃないですか。似てないんだけどたまにふとしたシーンが似てるみたいな、そうすごいシリアスなシーンでふって考えた時とか眉間にシワを寄せた時に、うわネイトやみたいな感じになる時があるからたまに邪魔。Yeah, I'm glad I'm changing your mind. So sometimes you come to my mind and like sometimes it's an obstacle. I'm taking over your mind. そう、obstacle たまになんかObstacle? そう邪魔、たまにネイトどいてみたいな感じで思うんですけどOkay, なの that's で kind of weird. はい、最後はね、台本なし英会話レッスンらしくちょっと笑いになったかなと思うんですけれども、今回はすごいシリアスなトピックで、ね、特に台本なしっていうことで言葉をねどう説明したらいいんだろうっていうシーンもたくさんあったんですけれども、そういう考えもあるんだなっていうような見方で聞いていただければなと思います。今日のエピソードはいかがでしたか？ぜひ感想を今回はハッシュタグクエスチョンで教えてください。皆さんも移民についての知識だったり、今このお話を聞いてこう思いましたとか、ぜひハッシュタグクエスチョンでシェアしてください。そして SNS アカウントもぜひフォローしてください。僕は英語のソータ、ネイトはネイト先生でアカウントをやってます。Twitter や YouTube、Instagram ありますので、ネイトも YouTube 始めたと思うので、まだ1個しかないけど動画ぜひ見てあげてください。I'm trying. はい、では皆さんまた次回のエピソードでお会いしましょう。All right, guys, thanks so much for listening. That was a lot of fun, and see you next time.